Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны фӕлгӕты центр Мой бизнес-ы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты хӕдзар Надежда-йы хъомылгӕнинӕгты. Сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕдтой лӕвӕрттӕй, сывӕллӕттӕн ӕрбаластой уӕлӕдарӕс, спортивон дзаумӕттӕ, бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Дур-Дуры скъолайы-интернат Надежда-йы цины зӕлтӕ алырдӕмты хъуысынц. Ӕппӕт сабиты хуызӕн ацы хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр уарзынц ӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц бӕрӕгбӕттӕм. Абон бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Кӕд сын се нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕм цӕттӕ кӕнын ӕнцон нӕ вӕййы, уӕддӕр алы хатт сӕ хъомылгӕнджытимӕ иумӕ бацархайынц сӕ бӕрӕгбӕттӕ срӕсугъд кӕныныл, уайгӕ дӕр сын ракӕны. Сабитӕн сӕ бӕрӕгбон барухс кодтой зӕрдӕхӕлар адӕм. Уый ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Мой бизнес помогает»-ы фӕлгӕты. Сарӕзтой йӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад, амалхъомады центр «Мой бизнес» ӕмӕ хӕрзаудӕн фонд «Быть добру». Йӕ фӕлгӕты сфӕнд кодтой алы ӕххуысцух сывӕллонӕн дӕр хорз ракӕнын. Школа-интернат «Надежда»-йы цы сывӕллӕттӕ ис, уыдон сты тынг арӕхстджын сывӕллӕттӕ. Кафын зарынӕй сӕ ничи амбулдзӕнис. Мӕнӕн нӕ равдыстой, мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуырмӕ дӕр афтӕ арӕхстджын сты. Мӕ махӕн хистӕртӕ мӕ общественные организацитӕ хъуамӕ ахӕм фӕсивӕдмӕ хуыздӕр кӕсӕм ӕмӕ сын ӕрмӕст иу бон аз мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр, алы бон дӕр сӕм нӕ хъус куыд дарӕм. Акцийы фӕлгӕты центр «Мой бизнес»-мӕ амалхъом адӕм мӕйы дӕргъы хастой ног хъазӕнтӕ, уӕлӕдарӕс, дзабыртӕ. Уыцы лӕвӕрттӕй рахай кодтой Надеждӕйы хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. Ӕрбаластой сын спортивон дзауматӕ. Скъолайы-интернаты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ спортӕй архайын бирӕ уарзынц, ӕмӕ сын ацы ӕххуыс уӕлдай ӕхсызгон у. Цалдӕр боней размӕ нӕмӕ радзурдтонцӕ ма бафарстонцӕ, ӕнгъезуй уӕмӕ ӕрцӕун ма ӕрласун сувӕллӕнттӕн ести лӕвӕрттӕ, ма сӕ спортивон инвентарь бафӕндадтӕй, мах дӕр бафӕндадтӕй ма радзубанди кодтан ахургӕнгути хӕццӕ физкультури, удта сувӕллӕнттӕн сӕхе хӕццӕ, чи уӕ хъӕбӕрдӕр гъӕуй, ма чидӕриддӕр загътан, гъеуони начи бон ӕрластонцӕ. Арфӕ син кӕнӕн зӕрдиагӕй. Амалхъомады центр «Мой бизнес» дарддӕр дӕр фӕнд кӕны скъолайы-интернат «Надежда»-йӕн ӕххуыс кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй радон бӕрӕгбонмӕ не нхъӕлмӕ кӕсдзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.